この展覧会はボディ、プレイ、ポリティクスというタイトルで開催する6人のアーティストによるグループ展です。タイトルのボディというのは人間の体を表すと同時に集団ということも意味します。ですのでこの展覧会では集団的な体というものが、プレイ、これは遊びという単語であると同時に、演じるという意味も持っていますけれども、社会の中である役割を演じていく、そういう時に生まれる政治性というものを取り扱う展覧会です。6人の作家たちは、ヨーロッパとアフリカの非常に複雑な歴史的な関係について、紹介をしていくインカ・ショニバレの作品から始まって、マレーシアの女性のアーティストイ・イランが、生の今の現在の20、30代の女性たちの即興的な話というのを紹介していく作品、そこから今度はタイのアーティスト、映画監督としても知られるアピチャッポン・ウィーラセタクンの非常に抽象的なイメージによる作品、そこからベトナムのアーティストウダム・チャン・グエンの、一つの都市を人体に見立てるようなそういったインスタレーションで、そこから、日本のアーティスト2人へと続いていきます。日本の作家は、石川竜一さんと田村友一郎さんのお二人なんですけれども、石川さんは、沖縄をベースにしている写真家ですけれども、今回は初めて、沖縄の外、日本全国で撮影されたポートレートと、彼が長年にわたり追い続けているある2人の人物に迫る写真を紹介します。また田村友一郎さんは横浜の戦前戦中戦後にわたる、一つの大きな時代の転換点に、あって、日本人の身体感というものが、ボディービルというものを通してどのように、変わっていったか、そういったことに迫るような、インスタレーションを発表しています。この展覧会を通じて、今の日本を考え直す上での、一つのきっかけとなっていくと良いなというふうに思っています。最初に紹介するのはロンドンに生まれて現在もロンドンを拠点に活動しているインカ・ショニバレの作品です。彼は、ロンドンで生まれたんですけれども、民族的なルーツというのはナイジェリアにありました。で、幼い頃独立間もないナイジェリアに戻って、少年時代を過ごすんですけれども、その時に、ヨーロッパからの独立、具体的にはイギリスから独立をしたナイジェリアの人たちにとって、一つの民族のアイデンティティの象徴にもなっていたアフリカサラサ、老血染めをされた綿布を用いて作品を作っています。で、このアフリカサラサというのは、いろんなタイプの模様がありまして、その文様がそれぞれに、アフリカの人たちの、民族的なアイデンティティを象徴するものとして、今では広く、皆さん着用されているんですけれども、実はそれが、ヨーロッパで大量生産されたものが逆輸入されていたというような、大変皮肉な歴史というものに着目をして、長年にわたるヨーロッパとアフリカの複雑な歴史的な関係というものをその布を使うことによって表現しています。今回は、映像の作品と彫刻作品2点を紹介しています。This work that I'm showing in Body Play Politics is inspired in a way through Pontianak, or the title is Imagining Pontianak, I've Got Sunshine on a Cloudy Day. And it takes a very, very famous character in Malaysian, Indonesian, Singaporean, Bornean folklore, a ghost story about a woman who died either in pregnancy or in childbirth or due to being raped. And she died in a not a happy way, let's call it, and became a ghost and comes back and haunts people. So I took this very basic character that we find everywhere in folklore, in books and in films, and tried to understand who she might be, or what we could learn through her about our society, about women, about social expectations. And I took that idea and basically remove myself a little bit by asking
a whole group of women very basic questions. But as I was asking them these, I arranged them in this line, 7 women at a time, wearing wigs over their faces. And the minute you have this hair, you have a direct reference to this popular culture folktale character. And have these women tell their stories about various things, about whether they wanted to have children, what they feel about being a mother. And then from there, I think that we start imagining ourselves more about women's worldview, women's issues. So in a way, I was channeling folklore to talk about women in society, or young women specifically. I think that women the world over, whether it's in Malaysia or Indonesia, Singapore, or Japan, or London, Sweden, Africa, South Africa, have similar stories. They're universal issues of motherhood, of childbirth, about what society expects of a woman, what a woman is supposed to do, what her role is supposed to be. And I hope that there's a conversation amongst all these folk tales and these cultures that can help pull out thinking about the role of women and expectations on women. And I'm sure the Japanese have very strong parallels with their folktale traditions, ideas of hair and the woman. So really it's a conversation using things like folklore to talk about women. Thank you. Here there are 2 pieces, one from 2009 called Phantoms of Nabua. That piece is part of the primitive project that I spent quite several months in the village in Thailand. And this particular village is in the northeast that I grew up, and they have lots of hidden memories because the village was very brutally treated by the government to curb communism. Yeah, it's one of the first one that has the casualty, like death from the fight. Yeah, and so I decided to learn because there's no information on the textbook. Yeah, and it's almost like changed my view of Thailand and understand more what's going on now, because of the past. Yeah, and while doing in the village, I'm really struck by the way of living and also how they deal with these memories. And so it's a mixture of both a pleasure for me to know and also pain. Yeah. So these 2 elements is very important in the whole project. And Phantoms of Nabua focus on that and present it very well, I think, because you have the image of fun, playing, and enjoying together the bodies. But at the same time, it's dangerous because the element is a fireball. Yeah, so being kicked around. So this contrasting element. And there's several lights there. The light of projector, the light of the fireball, and the light of a fluorescent lamp. So there's this contrast of illumination that I like to bring about in the piece. I never thought about it, but actually it's a continuation from my interest in this illumination, especially the fire, how it burns, and at the same time how we need it as a living. Yeah, and I put elements of home, the sound of home, and fans that I really love. This rotating fan that give us cool in the hot summer, but at the same time it flame out the fan. It rouses it to the fire to be more stronger. So in a sense, this is like never-ending destruction
But at the same time, there's always this cooling effect going on with the heating. Yeah, so it could reflect many things, but at the same time, I would like the audience to open to their own memories. Yeah, to that. Personally, for me, it's really like living in Thailand, how the violence and the peace coexist, and all the generals from the army take turn just occupying the country. Yeah, so in a way it reflects my love and hate relationship of this home. Yeah. Yes, I think that Japanese audience would somehow get in touch with my work well. Judging from the reception of my films here, I'm really surprised and happy because sometimes there's no story in the movie, but people can get in touch with the feelings. And this work as well. There's no stories, but people are free actually to interpret. Yeah, and I think that's the strength of the Japanese audience, that you open-minded and you really accept it and take in this light and shadows. Yeah, so thank you for that. Yeah. For this exhibition at Yokohama Art Museum, I show two body of works. One is the Machine Equestrians, and the other one is Serpent's Tales. And I think these two works are linked together very intimately. One I can see is like a dance and the skin surface of the society. And the other one is like you diving down underneath the skin, and then you see a system of veins and blood veins, circulating the air. And so the two videos, I think I'm very happy to show it here together, along with a commission installation that for the first time presenting outside of Vietnam. And I'm happy to have the Serpent's Tail debut and the installation here for the first time. I think this work is has a global message. It's about pollution, and sometimes that we as humans, which are in search for happiness, or in the Hindu myth I use for my film, is the nectar of immortality. And during that pursuit for happiness or the nectar of immortality, we tend to forget and create something that uncontrollable, the toxic that we cannot deal with. And at the end, I would like to present the problem to the audience so they can answer that themselves. 石川竜一です。2014年頃からかな、沖縄を出て県外に行ってなんか仕事したりすることが増えて、でその中で出会った人とか、すれ違うはずだったであろう人、そういう人たちに声をかけて撮らせてもらったポートレートとあとその2010年頃から、撮影を続けてる個人の撮影を続けてる人がいて、その中の一部を展示させてもらってます。気になったものを考える前にやっぱりすぐカメラに向けたりするっていうか、で普段自分が考えていないことが写真に写って、そういうものを
見ていく、それをカメラを使って考えていくみたいなことが楽しい、好きですね。今回はタイトルが「裏切りの海」っていう、タイトルで、英訳がミルキーベイとなっていまして、もともと横浜を舞台にした三島由紀夫の小説があって「午後の栄光」っていうんですけど、それの、ドイツ語のオペラのタイトルが「ダス・ペラテーネ・ミエ」って言いまして、それに翻訳すると「裏切りの海」ってなるんですけども、2008年に僕は大学院に入学して、横浜生活を2年ぐらい送ったんですけども、それ以来の横浜となんていうの、がっちりやるっていうところで、モチーフにしているのはボディービルディングで、もともとここ何年かボディービルに興味があって、そのボディービルディングの体ってどういうものかっていうのと、日本人がその戦後にどういうふうにその肉体みたいなところをその輸入したというか受け入れたかっていうところで、その三島由紀夫っていう人を一つのキーパーソンにおいて、横浜を舞台に繰り広げるといいますか、そういうストーリーやろうと思ってます。舞台設定としては、ビリヤード台は3つが置いてあって、そこにこういうアルファベットの記号 A から ABCDFGHQ っていう9個のボールがあって、それを横浜の地図、戦前戦後の地図の上をこういうアルファベットのボールが走る、プラス真っ白なビリヤード台があると、そういうものからどういうものが情報として得られるかっていうのは来てのお楽しみとしていいのでしょうか。そう